ya ndichifukwa chake muone exchange rate ya pa black market 1 rand ndimene akuchula 200 chakuti kwacha kuti mugule rand niyo kunoko pa black market pamene kumapezeka kwambiri ndi 200 chakuti 220 chakuti 230 chakuti kuti mugule dollar ndi 3,500 to 4,000 kwacha 1 dollar pamene official exchange rate 1 rand ndi 103 kwacha kugula ndi mukozi magula kuno 105 kwacha dollar official rate ndi 1,700 kwacha mukamagulitsani dolayo kuti mugule dollar imakhala 1,900 to 2,000 kwacha 1 US dollar. You see pamene kuti mugule pa black market 1 US dollar ndi 4,000 kwacha mwinaso pamwamba. So you see ndalamazi ndi chifukwa chake kumabanki ndalama zakunjazi simungazipeze marandi simungapeze mu banki mu bureau kumalawi kuno kulibe chifukwa anthu nonso amabureau amabanki akugulitsa pa black market to make more money for themselves. Mupita ku banki mukapeza US dollar kulibe si kupezeka chifukwa chani ku banki ikuchipa and yet pa black market ndalama zambiri. So the business imene akupanga makamaka amwenye imene, and that is why economy ya dziko la Malawi ili penda basi. And most of these people that are also doing this illegal business ndi anthu amboma omwewa maminista omwewa akuluakulu siyana akumakatenga ndalama ku banki kuja azifi akupita pa trip ina yakunja akatenga banki pa mtengo ochipa nkupakagulitsa pa black market mtengo wambiri kuti apeze chiwongola dzanja zimene mpanga china chibwendo zicha muona ndi zomwezo zimene apanga anthu a DPP panopa. So if the black market ya foreign currency kumalawi kunoko can be controlled bwinobwino and can be redirected kuti zibwereso zikhala mabanki ndi ma bureau anthu azigula pa official rate, everything in Malawi is going to be sane. Zinthu zambiri zikhala zabwinobwino, mitengo ya zinthu ikhala bwinobwino, even my imports athu sitimavutika kwambiri for the forex will be there. Forex could be not, it's on the black market. You see, ndi anthu amukamakamba pano kumanyadira akuluakulu fuel in Malawi is too expensive. Looking at how people get the money, the sources of income in Malawi, ndalama amene zikupezekeramu ndalama ikuvuta kwambiri kuti ipezeke. Panopa akabaza kugulisana mafuel wa ka half liter kacha kabotolo kamadzi 500 milliliters agulisa 9,000 kwacha ena 10,000 kwacha, which means 1 liter now is going at 18,000 kwacha, and there's no fuel in Malawi. Panopa wasowera chifuna kuti people are making money out of it. You see, so we need to have proper controls zinthu zathu kuti dziko liyende bwino. DPP yakulaku palibe chimene kuchita, amene muli kunja ino kutali ukoko mwina mukungomva zinthu zimmafonimu koma on the ground akuluakulu it's not easy. Ndi chimodzimodzi ndipo nthawi ya MCP chayo panopa sizikusiyanaso ya. So tikamayikira kumbuyo akuluakulu kunguti kumalawi kunoko atsogoleri athu wa mbuzi zinachuluka kwambiri. Mbuzi imangodya yokha basi ifuna kudyetsa ana ake. Munambaona mbuzi kudyetsa ana ake ndipo kuti yamwise mbuzi kuti yamwise ana imachita kukanga ndi kuti ikuvutika ko basi. Mbuzi imasiyana ndi ziweto zina, iyo ikuyamwisa kwake kumakhala kwapo ndi apo basi. Ana mbuzi amakonda kuzidyera okha in most cases, amangoyamwa anaja akhala ndi ang'onoang'ono kwambiri, kwina kuseko anaja amakanga ndi njoka mukuona. So tikamayikira kumbuyo zinthu zinazi tiganize kuti abale athu akutani, dziko lathu likuyenda bwanji, nanga mawa lathu kuti likhala lotani, chifukwa fuel panopa akudula koma sakupezekanso kulibe. You have seen the queues on the filling stations. The queues are too long. People are spending their days and days kunagula fuel. You understand? Amene mapezeka fuel ndi ochepanso kwambiri. So kuwapeza munthu nakwira kumbuyo zimenezi ndi paliso anthu amene amayikira kumbuyo wa MCP ja anthu akufa kumachedzereze ena ike kumatuluka kumayikira kumbuyo boma ndi lomwe lambu yako. Ena sikono pali boma ndi lomwe la DPP. Akuluakulu, let's look at things on the ground. Let's be realistic. Not because chipani chikonda ngati ubongo mulibe ya. No. Chipani tichikonda ife chimene chikuchita ideology yawo komanso fulfilling my promises amene anapangira Malawi, komanso economy ya dziko kuti ikuyenda bwanji. Okay, industrialization kuti ikuyenda bwanji, job creation kuti zikuteka, nanga economic empowerment zikuteka.
chimene akusinthira mabungwe ngati nifija kuti ikhale medefu, koma zochitika zake zikhala zomwezo basi zimene amapanga anthu musepo kumangogawana ndalama. What's the point kusintha dzinalo and yet zochitika zake za chinthucho ndi zomwezobe. So kwachuluka mbuzi kwambiri ku Malawi kuno, kunachuluka mbuzi kwambiri. Kunachuluka amanganya nakamba kale zilizona kuti mbuzi zachuluka kwambiri Malawi muno. Anthu ambiri amene amasankha president uja weka mmipando amakhala anthu ndi mbuzi sakuziwa chenicheni choti anthu achite kuti dziko lilisunthe pamene lili. Anthu omwe amene ali nawo mu cabinet nthawi imene anachoka ija watenganso anthu omwe kuweka mu cabinet panopa mu nthawi ya nyuwani ino kuti chimene chitasinthepo ndi chani. Ndimesa kuti abwera ndi nzeru kuti anthu amene tinali nawo mu cabinet yathu yakalekaleja ndi amene ambiri anapangisa ona kuti tisachite bwino cabinet ya nyuwani ino tentike anthu ena anyuwani tione kuti performance yawo ikhala yotani. Ayi kubwereza nduna zomwe zija anali nazo mu 2014 2019 zija anthu omwe jamani alephera jamani amachita corruption yambirimbiri aja amene aja omwe aja watenganso about 80-90% ya anthu amene aja watenga kubwera nawo ulendo nawo kwa sub government ndi ndunaso zaboma amene ankaba chimangaje ku Zambia uko aja watenganso pano ministry yanu ndi ziyang'anira amene kuko. What sense does that make? Ini ndiye olumuzili mpa mtima pano mwakumalata nkulukuta moyo chimene akulukuta apa ndi chani? Look at the country. Look at where we're going. Look at where we're heading. Are we happy as Malawians? Ndiye mukakhala kuti muli kunja muli kuti mukutani mwakuta kavolosi kanu kumayikira kumbuyo DPP umweyo DPP mwakuti akuluakulu zomvetsa chisoni kwambiri. Come on the ground and see how things are here. Kugwira ntchito yolimba kwambiri kulandira ndalama pamwezi paja 250,000. We are talking of a university graduate. University graduate and the Bachelor of Science kandi field yanji bachelor's degree. Wajoka pene kuja wabwera akupeza ntchito akulandira pamwezi paja 250,000 kwaja. 250,000 kwa ndiyo sunga mwere mwa 1 hour yayi. 1 hour singa tukumwera mwa 250,000. Boro limuzi 95,000 kwaja. Nanga transport ya from home upite uko. Mene zili wanopamo. Ikamafika mazulu 2 hours 250 yata. So you look at such stuff happening around. And you still back this headless government. This headless leadership without any direction. And Kulukuta wangokala uko as if he is not even there. Sometimes we've got to understand we don't siana timaona zinu mosiana ena tafundabe blanket olokunja kuli dzuwa kwacha we don't even know kuti kunja kunaja kalikali tafundabe blanket basi tikufuna zona zili blanket moja. How are you going to be able to see what is happening outside the blanket that you have covered yourself with? Tivumbuluke mu blanket mo tituluke momene motsapanga konda zepanizi chifukwa choti ndi jambo yathu kapena kuli abale yathu kapena kunda. No, let's see things how things are happening on the ground. That is the only way we can make decisive mind kuti this is what is happening. Dziko likwenda motani kuti pangi banja Malawi. Next elections what do we do? Or even panopa what do we do wakulaku kuti dziko lilokusoke kudikira 5 years ndi nkhani ina. What do we do kuti pange enforce this government apange implement zimene anafotokoza kuti apanga panopa dziko likuyaka moto.